ibo ili abana batano kwanyona nando kurulira nane linyaro kalinde nane libucheti maiga nane gochaka bono ba abaibuli baba nime chande menene bono kwanyoro mukungu oliole go mutangani abana batano kwanyoro serigwe likaragateri na lidia tigairika bono chara ko batuo manichi segi chakora geto chacha ngakibata ko reme chande yani gonto ibole to chandike gonto ibole to nyora maya lebe kabaga chandika lebe kabaga no bororo asaba kungwa bwaje tenga bwa bana baje sa igochi nywamo gochi bwa to bororo sana okwale ta ibwa bakungwa mo ngiroli beko manwa kenu na andi tago tebe moyo moke tigache mwana bagero tigabagene mwa baragero ayonyoro mangwa ibole tasi jo korage ya bantu bakekero bajoireka batebi nga chinga kichinyororo yenda mino tumbano mona koleranyo na icheninde no mugakonega ere buya oserebo keita abaimori ntobwa tichinga kibono asantu abule na tambe twabalendire nane tago twachipata nichinde kurumageka ndogane tisi time nyasa tokonye tokorengo libiya elienda lya nyasa libabo iganda ira na igora achagire igwa Biblia yamanya goteba iga abana banyasa amangana akoro kuobororo obororo bakogera abantu bakora amangana mabi obororo bakogera nkate ko bana murembe bone bukuyamanya goteba nga igotware go sabanyasai ekyagera monena teba nga bekisinyenye kikolera omorwoto sayo ninakoreteki naro nonyamangana yaro morwoto sayo ninakoreteki naro wana ebukuyama yoteba bororombo gokoirande igotware go sabanyasai libaga lyobororo ekera togosoma ase gitabu gekoro kunga Timotheo yeli tangani kara soma Timotheo yeli tangani sana emeke bungo isano isatu kege togo na kobera no bororo iga togo chande boro nyasaye na ta konye chinga kichi gatolemo igwa bibiri bune goteo yonye tole ne ndagera ne chianga abangi naba takona kolera litanga ni bori nyasaye akoye ndagera nerera kendi ebyanda tibwe ngenta ekyagera kero monta igotete no ane birangera linko babirebia monene gate baiga onye gaki onye tole ne ndagera ne chianga na tuisane kene bintu ebyo abangi naba biba gatogo isane kane bintu byense kotora nyore yanga tokobeka ngitokwengentera gatora nyore kende tokobeka monwa tonyore yanga tokobeka ntogo isane kane bintu ebyo onye toragachirwe permanent obororo bogo kori bwengente ganya chinga kichao chike na iyo ekerera ike hakuna muntu atakaisuia muntu naro ratange tiganko boli abantu bande bano muyechaire otabanga asaye koba nkwengentande pi bantu bago koboli nkyo kwengentera nga mwana onetanya goche university university no nyoko Lwasi no nyoko koge ekinge toki ekina kige go chandete no ma etego monto na ende university abeli ko bobo no ma etego mwana na gende kera sisa na isato aga eche chikorobe kenyoroba ka mokumi nkeke ge koliete obororo bwa kibogo kolia no morwoti osayo ni okoreteki morwoti oli osayo ni oro otenero gokore bintegero byasare kire nando birosi naye ngoko birosi ekyagera ye bieka tubwati chisukuru orarose ekyagera omorwoti obwate chisukuru nakoretegeto naro Biblia yateba onye tubwate chianga onye tubwate ndagera toisane kene bintu ebinyasa to ira haleluya takona korera ngambwa to musacha litungura barasa ngatindi korra linya motweri gento linkonye tenka ago konye tabono bwata marieta atateke bande ago konye tekianda giaten ege kogera muna wana nkoro kwa choice mwango matara tatanga ili acheta nyatindi akiri pungwani
Gaki toerese. Nkio korera. Onye kore ne ndagira. Kore ne yanga. Isaneka ne binte byase byetale ya Yesu. Haleluya. Onye kubwata abana abanyaruka. Takorera. Isaneka na barabwe kyara bunya sako iri. Nore na matabere ne nkoro. Kwa nini unalia? Omoru otio sayo ni no wari. Onyoro yosi minyare kana sekretari ya Yesu. Ayo maswati olio ta ayo ona nkundi na kwa soma seni menta ngo to iwe gente ko ta to ndenga. Wado inki nga ngo ta ke tobo monda. Nga tinda ran kwa ga jerwe ba manent. Muna bana ngo ra tinde ka bantu baba ko ru America na rangeri. Njiko bara ga kyo mukungo yo ka ga jere ba ke koroba. Nya saore igoro genda igoti ke koroba eteneine. Akinche na rorange bintu byense yembosa. Ngata imatara nkonye besando linde kerenda ya nene ronda kunera. Onye talibo mugaka ngo koirande koti. Ege kogera ni nyakobirosie bibyosi nkogacha. Aina mangana bosa ebina banta bangango tigera bali mama. Pata korete meremu. Obonda bwese abantu batigire baba. Nande tigango tebinaro chomo omongino minto sire tabu obwata mali abantu bali ko urana bakajisuguri baka abana bahe basometenga kuminga gaki ndo chekerole moyo no konyeta mangana mangi to mago tabanga bakuri eliango tutindiko ira otuboteli nje na golete ndetera gocha bone bina bye bintu bigo to beko borro baka twanyanta tutige bintu bye to twarosiri karali nya kogo kwoku igone chinga kichao chakora chaika menta ngolimo abana banyasaye tago chandeka bintu byense no koganio konge bitali no goisaneka igo bigogera twaba nenda mwamu yagera twaga ni bobe paka twabitika nande birega koganio konge nganya na twaro umwana osomete muno yo nyarebo gocha negari oyo gekera taracha negari onya ta somete koreta ro mukungu areta abana bagosoma keitata bara munata jete skuru go sawa to basome to bakoti university bakirete kirinka jomo kera assistant to ngobano ko control to herese ngo karabo omonto naro randusia max nkyo kolera tigomo ruotyo igora kore tinga gichaye nchiro ekero bago gosekerera yeye ananyamanza lakini litukelimo mambo yote atatimia naende go ikako aje nyasao yorusiria bantare tago gotiga kyagera tabango moruotyo sayo nitario onyoro nkitokorera nkitokwengentera tako rusobo gima nabago korara nchara rero no rara nchara mambi no nyore ndagira oko ekenyoro bakana onkero kigotogoria maiso muno mena tena gotebi nyasaye tarike gorikia muntu kei kwana limondu gabu togende ngao okogani okonge koro kogo salia abana ba nyasaye bana nkyo kolimero gende gosira bintu byense rende nkoro ya nyasaye batabanga rende nkoro yao kobwa kende gyosi orendete rende nkoro abangina aba ngamo kama muranero gokoreri kwareire igopaka gwatambe iri kimyoro muno muhindi mokamo muroji chaga konyora koreka onya gwasomiri abana takorera kabata koe moruotyo sayo ni nakora teki mae tengo kumisana nkyo korera chicha batijyo montarosi nkyo korera yani ga ibencha tukateye bwatobosi ibencha abantu bali kogera magutefanta ekonda ya 200 tenkongorere bintu ebyo gosa nanchega aje amongina takwerusi moyo okoibora kole bibiti oye gosa takoraki toye ekonda ya ne ya 200 engobosi obo bya 110 mama chicha batia 30 ne cha batia yamo limisundi limo kakibona mbia sara ke mubwate nkibono ngakini nkibono ge koliete
inche nkogora ndo siche batisa to chiokaiga ero tumbire chaye 30 na inche nyigore chitirisa na inche go chirogora bwase bagachete bayunga na inche moyonde elio kirigwa kamuna chiche batia 30 mama na inche chichenge abana batenya minyoki bakamino mo batogaringa na inche mborongendega mukamuro ochega mama ne chicha batngo matebia na rosia na ikire kubunge kabatie ibungo byamburi ngana ko ruseria ya abanjare go na minyore ira bana chakorire bongaini bwana bonkonya mama omonto bana go chayenga ngomongi no chikuri misu ngochaka gotera gesona go eta okwengereri tingo toka sayo abuti ntoko gonkwengereri ebintu manyete ngoyo no mwama tone nyomba mwana bintu go biro emboga yane ne isaine kelinya sange irenge isaine ebukugo yateba konda abe nendagira amane yanga nisane kene binte binya sange ira haleluya keini pono orereiga orere munarinya matoiga orereiga mwatori go kwani bakaba murango goeta okomoete evuri narinko makwani ngababonda na bana mbia baraire na kimwaboka momurori ojire skuru oje gosomie na itwabokire malaria na bayato itabwakire kini munembe yangakire iga nyugote na arambokire ne chai mengochi onya ne konda ngo chingende takorigere ringaba murabarikiru onya mbari go kwakoreki gendo nyore besasi kwa kanyorire korwo nyoro ragiri kindi go chikobe mene siasa bana onya mbari ko bororombo bwatanji kwengenta ngoko baya bana never tigankore sabari ya nebia onkundi montindeke without ebintu ebyo kama nyore Yesu haleluya Yesu no manene go etanchicha bati ke nyasa uitoma goteba ebintu ebyonsi igo bigo tolimeri twaganda gusira abana banyasa bwana musacho ndo yakamenya gochora biya abate binyasa ngakora ngamali ko konge ebintu byonsi mone none onkonye obororo bombo ngita soma mana yebiro kwana mana yu mana yebiro yeli tangani ataro minto dogara mugakone biya mono na baba goteba nkumite bo yo no mwana one matara no mogotu biya mono sana karibu teba bana amana yebiro inye kebungo ikomi oigwo musacho yara buna asabete abantu bana basacha magona kolera na taima taranga onya gotomerwa besa tigagotama onya ne choko minyoko gochina inche na onkorori gochi choko genda koigwere message echo ime na inche to ibolete nayo bokamba nimba bere twali tenena muna twale babere tenena kako na kongaine linye message ne ya Safaricom leta andigere kei ngota gatia ba sense ketekero monto nale dira ngarage okobabu yakubo ngimobonesa neves without money you cannot survive so go ikatonyore ewan somaye bona basacha mwesi sengima iya watabanga yapes neno musacho ole akarangeli nyasaye bwa Israeli akabora nyasao nenyanko sese ni kuale yani ogali onya na nchenkare kogora maremo chinyomba chingi ya chikwa na nche ni nchiganeti egenda sabete okoboko kwa nyasaye ngogoraki akyaba gaka mutago sabali ngane na omokungu gakora meri ngari nyamotweli nganaye no rochinjera nyasaye bwa Israeli no moruotyo sayo ni tayo Inkyo mugako kwe minchera mongina mako gosori komo bwe miaka muna bana mataranyo amete obwate emiaka yarenge gose 29 na inchenga bwate emiaka 23 bano itali moke gorione nerengo esungera ngonywa mariogo gotogo pambana tunapambana vilivyo kago kwana nchenkire lakini motebi nga city town tolisoni tugeta tonyore shoroso ni muno musacha no mukungu ibu not so esengwo ke rota tengo soere mwako gota tengo so kisiko ngotu beto borangeti Raymond intige toka enderera igo abana mba manyama chest to watema
Ali memuneta yekebe. Tario cha ko na gokure kenyoro nga bororo mbwate ingogo togerikero monta bwate obororo. Ocho bwaga ya bora abatari. Oe gwo bwa banta bande gororeke. Liyo bororo bwachire tabo murwoti osayo nagotegi. Osaina lili chibutu anyor. Aye soma mama. Yani omusacho yagateba njege ntokio kanyasaora akore ondende korwa sobororo. Tibo basa gonkora bubi. Haleluya. Kero tora sabanya sa eta gotwanjera. Bakalito muna bano musacho onde mataro minto na ntabana ni ekero na arenga Mombasa asakuru ku Malindi. Abakumota ko imo gato ende korandi go se goto ko muna ji minister. Ekimoko lisange ntokibona. Nga chombe cha byali echoko cha okutika abantu bakolia mabe. Na ande kero kya matanga ona lichigo kamwa abantu bakorage. Ngo kumiole. Gaenda bana bakungu ba station ba Mombasa bakangira Malindi no bakomba hoteli enene kabisa twamenyeterene. Kanyaro musacho no ko ngakere siminga Joyce. Nga yotere omatabi intene inenche Malindi ngarende ngonkonyole ingaki. Oronko ngitabale mokungu anani gachete no musaja. Bona ngo kwande tagekene ngo limbwate koboko. Ngamotebi yaya. Kara tugutengo lise toranyoro murwoti osayo. Weka maruse bunora abuga aye tugutengo libuna abatinkorochi lakini kwa imani kara tugutengo lise. Aga tugutengo li. Kabeka maruse. Kamotebi gongo kora Sunday lakini ye kerongo jago ikabwo ntichi kabere mambi on Tuesday. Wednesday no onde buo. Ngo ikango mnyoka kanyora. Akyaba sacha ababarabumba tageti ba mochero. Nki goseke kebaliete. Inuwana muna toko baigwa matangasa ino boire. Ngaki ntubana tututara abogoli chingoli. Kanyoro mosacho igare pita. Agote banga igoro neika bamoyo mboyo. Naba turage tiga ngabaramuna bako gen. Inifagiti tinko bamoya so ngba bwese. Gatu aso mama liko ngamata ibone gento okora umaete gokuga musacho oli bachiete komo wana lyako bamukaye misi aya bana ontagete kumanyinga muno gokuga ekiago keri akaigugo nyasaka mukonya agatugutengo lieria tugasabanka be oli tuko bokaira ingamosabera lero ochirake agoboka botukoterote anyabaga kambata gitiba tonyore na muntu wo maene hamaene kumbe nigo baliete ke abikebe gakyabaga kano bolimo mbuyonyoru lakini nje tonyora osa gagi gakyo wo maene nali na achago kumina gwa ngata imataranga matangasa ya na aretire nyakorere mirimo nka amaene pimuno ntatageti nkonyore naye muno tatageti onyore torendera no kwege. Haleluya. Kero omonto natageta masikani yabesi agasabanya sai bwa Israeli agateba omonene onyango useseni kware gakege ntokora akora gokogare yoba menyo akabaka kwa onkorwa asende namba yende gokogare yoba menyo obwo maneno ndende korwa sobororo mbo basago nkora bobe gaki gota sabete biya gaki ntuntware gosaba igo gaki abanyina onya korera gesono goeta muna liyo chi omusacho konywamete ngo gwakiro oroe na rukibano ngoto ino mochesa mwarenge bono oroe na ruro kogera matarabata ko gutindeka oroe koroe abantu ntwara ituntu akunyori kumuna le matara kondo kamata njiko smari njiko kumiga yesa kakinga ya onchorere bae ga ngakingo kora manyo yo muranderi ga kanie bintombi chenchanga litukeli mona bokibobe mambi na bokibuja bwebe mechando ya sekretari ya Yesu. Haleluya. Nyasai ga kurku nyasai bono go koranko na goitu mama tako na gonchaya litukeli monene na ntongeli taya aye egetabu kia Mika yatere kama chumate ngokorani egetabu kia Mika sana ibeleke mungo isano na isatu gona kolera boso gona waso kia mamirichi sonto no morwoti osayo nioro
Kei tata. Nara ramo kama murona ukanyo mumurone. Ogasomia abana baba songo nga nyoka gwa kisimie ncherembe. Nkamote ibaba nkonye fomiora ngochake. Nkonye fomiora. Ekiagera nyango chaka korumbura omutu asota gitageti nchikani. Ngane ngamote imama. Yasaone. Yani nginyore chibesa chiane mbege taso musacho yogwa. Ogwa kwe biboke tosi otari kubwata. Omanya mune sioro oriengire tebaka manyinga keto mubiro. Abana aba. Goma kore mecheso na Bible. Ndoje toike tobike yai. Ngo kumiore sana. Ngai tu ata bali titogo na we. Mika sana ibere kebugo sana isatu. Wana nale o tangase na baba. Aye. Ayo mo bisone. Maeta ayo mo ngiro ta ko ende njireji. Yanda ngongora. Ntobwata babisa yose ntobwati. Kokora twanja ine no mugakone ngaga kinjira rera kwerora enjira gutacha mune twanie peacock otago tiga babege kana ga itunanche na nyori bagaga. Bana rio sega na nyori bagaga kinkio kombori gaki korumoina akwa ga nsekerera ga. Ayo mo bisone. Kare me chandere buone mama togoka. Kera bana bane bakonywa marwa usifurahie. Ekero mugaka gwa kebegi pako ni oborimo. Tobasa konyengia maino. Muna kwa nyengia maino amangana yini ncherare gocha mwabo. To nyengi maino rara mabera taba ye Nyasaye. Mona no marwa to sayoni. Omokungu oyo nere no nyomigire marore kanira senka yae. Nyasaye ta kuyu. Kwa sekai wata banga baba choice bagwe kanira wa maete kora. Era iga ikirisinyo. Nyasaye taligo ikimonto nsinyo mama. Na ayo rangi kinsinyo. Tata bwe meganda nande tekatigati na utaona na macho. Haleluya. To igweka. Teba mama. Ego teba ngekeronda agwe. Ororo bubago chikongita. Tindi go chikokumuna orengeredi. Nyasaye nante neni naende. Aki. Igori mete gose moyo. Manana awata bange keronda abenda asomo sunte ilipo kole tiangoli ayoro chengangu ekorande pi. Haleluya. Nyasaye taliko rusia abantu na asichimbera ime. Taliko rusia abantu chingoli muno masacho yo tigangoli nse Nyasaye ta matogeri tai. Na yengo bono amaisa goni gari chinkomoni atalikorora. Lakini amaisa yake moika tata igaro chabakobo gimagwana sabogo tuomera. Haleluya. Tiga kona chereki na mama. Ayo mo bisone. Yamanya goteba kwana liba naende. Tali oko irore bukunendima. Bono igotware goteba ngaye Nyasaye. Ekiagera twara imokiri chingo litwengente. Bakungu bara toramire. Bakaba maete mukama murago koramanga amokungu oliaye. Yani ko buate. Ngwana ko buatu. Ntabyo moswati muno yogo tanga nkwana ko buatu. Na maine nkwana ko buatu. Ege komo gaka ko buata na era ko buata kabere ga. Kagya baswati abaga kingo tuabera mure ga. Kaki to mentera chiponga pointio mobere ni nutuaga netie. Ekiagera guita utiyu, guita utinwe enkate ko benka. Bana muna bana obororo bwa abanyalira bangina. Kwa somi omwana ochikoma tebi otakonywama no ale muna likanga monto ikemi akafoti no akwa kabisa rongie basi obeke bikoro tesa busuta omanya kweya kama gutoreta marasi ayo manya kubura oboranga na bwato bango anio bango bwereteka ochikwe chanda sora irenga na akamanyite ko boli moise konde dieta na kigo sengo kora obororo buno bumba okonyara mon abangina none kero moise ko gatara soka usifurahie to base ko kama na moise ko ne na mosomia yani bana akora ngagachere nyomba yani bana amanya kombe keretinga ngakinji moganyeti ekera bamuraba mutagete gwa kanite bona ngo tirare bakekera kukwane geswahili ya sanifu no bwata matabere ne nkoro ago chiko suma eria bamuraba te bankorera
ndaibana muna wasaririo musiko opaka ekerenge omwana kare ne chinyama chai ne chinguru chai tigasoke onyogo chiko kwagachira kare boy tama tabere ne nkoro ayen kwagachira nyoko ngai nkiayo tai ko mwagachira maete ma kore go sol ne nyuamo aye mama sege jo ye chingagi onjole bao to kore ko chimoino etabge koro kunga etabuke ababeso inye kemugo 31 nda kore ro mbono na cha mambi mbwatero neba teba wana banyesa tangazo marum iye wote bangobororo bwezi amonenda muam amono kubia amone liomana amone merumi virusi wasengo ngwanja mole virusi wa merumine ya kyo bwato kura mukamu muranga nyege sagane omata bakungumboro mure ka mutabwati amacho mutu muno kura mukamu murowo oli no moferecho go eti amache ngo tichari baba ngomo yo kurumuina biyamo naye kwa nkonyiri aje igo kora mukamu mura woto ino mumuro go kwarama emerumi yos erusi gukorwa story okubia abangina monaliteta biembe omonto kabe chobia none kerota bwati kende abantu bago kagankoliore kende na kende ngakatiki monto go boteto oku kagani nyonge tayeti yabogere ekwanyika paka no mugago chagotabanga no rogongondoria tiganteme moina mwageri abasacha basoire nyomba na tebeti mataranga mangana yoko nyoma muna bano kwali tajire koyega nkoyo onya koyega kwarenge ngege inchendega gomba bana muchikani ya gasara tiganyege chibese kirya bwate chibe cyane endagira bwate biyane na inchengo kera matunda yoboke bwana bakobo gotwase gitara ya Yesu no gotara isikore ndire monto nare se yo tarikieni ose maintenance what is that nke kiboneki bana barake munyakora bangina babantu ba gutachiranye anye na open susi no obegeta maiso asiki ira na nyomba kore mirimo ira na nyomba orusyo bororo no botaka na ubokogera abantu bengenta okore meru no kobi kokogera birangere byachare mwana nabaseni asire tara Yesu mutoli to konyora na mambireni. Get the point. Take a step forward.